guys. Yan si Kaka. Papaliguan ko muna si Kaka. Siya naman yung last na papaliguan natin guys. Kaka. Kaka. Hi Kaka. Hello. Hawak ka din dyan. Yan. Ganyan. Ganyan ha. Ay, dapat dito pala sa maliit na balde. Para abot na abot ka pa. Oh. Saka, oh. Yan. Yan. Hawak ka din. Hawak. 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 Dito, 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 dito. Okay. Yay! Wait lang, wait lang. Oh, sarap. Maligo. Dito, dito.